«Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски». Сутки. Тәүлек. Сутки в эфире. Тәүлек әйләнәһенә эфирҙа. Сутки в эфире. Тәүлек әйләнәһенә эфирҙа. Ведущий телеканала «Вся Уфа» Денис Ганиев провел сутки в прямом эфире. Бөтә Өфө телеканалы алып барыусыһы Денис Ганиев тәүлек әйләнәһенә тура эфирҙа булған. Ведущий телеканала «Вся Уфа» Денис Ганиев провел сутки в прямом эфире. Бөтә Өфө телеканалы алып барыусыһы Денис Ганиев тәүлек әйләнәһенә тура эфирҙа булған. «Эхо Москвы» в Уфе и общественная организация «Берҙәмлек» представляют рубрику «Говорим по-башкирски».